Lasa direct atsika courant tony any mandeha vaiavy jiaby. Conseil mais qu'on arrive vaiavy. Aza magnano raha ambany vidy atana amhegnina. Na ino raha atana amhegnina zany na nomboka avy ambony ndô jusqu'à kontro aza magnano raha ambany vidy zany manova raha lafo. Ohatra hoe lamba tsabona aza mitsabo lamba ambany 30 000 ariary. Tsy mampuissance nga regny lamba ambany 30 000 ariary. Ara aveke mitsabo periky 7 millions perny ambany. Mividy ranomagnitry za tô kon mividy ranomagnitry zany 50 000 ariary perny ambany. Mankina olo tsy zahana za ka tena tsy tiako magnano raha galahaly kavignina ka tô fagné tô 35 000 ariary ta Diego tagny 35 000 ariary. Ara za magnano string 100 000 ariary string VIP. Aza magnano string ambanimbany zany fa tsy mampisy rizika vaiave. Manova string VIP mandena na boutique string VIP totroka sa 100 000 ariary 150 000 ariary 200 000 ariary anam safidero. Aza magnano wanao to mo ino agnatonga to mleky blandiny ah i to wa de to tanies to fa si porek to fandimbasana oke zimo string zo bland string VIP ni string tel to mo string tel jato bazar to zazale na baraka ka to sasafa za outro ke lei fa tsy fagnatonga slip matriaka to 200 000 ariary avako abvayat na sasa la kilisa nilo ke to manzo nina azo ko to pini za tsy na palaza ndasa sa to zane slip ni zane eva na tanate sasa za tsy tera magnani ndao to ko de no da man to ne on si vola que zeste aqui